Koj pab qhov ab yawm qha koj, nco koj mus yos ab yawm qha koj tas nqa rab rag luj xwb na, ib qho yog cas. Koj mas thaum ub ces peb nyob pem Phu Koob os. Phu Koob ho mas muaj ob lub zog, peb lug nyob lub refugee zog tshab tom no ces tag tag mas peb lug peb teb chaws lug mas peb lug ko taw lug hmo ntuj hab hla dlej tsis hav zoov lug xwb os. Peb lug tau ntshe xyaa yim hnub ib as thiv ntau, ces peb mam lug tshwm rau tim roob tim Phu Vias os, Phu Vias kws cov Hmoob Muas nyob yog roob Phu Duj hab Kaus Nees Nyaj Xub pob zog kws Moos Huab Cas ntawd ces peb nyob ntawm lub zog Phu Vias hov. Ces nyob ntawm lub Phu Vias hov ntawd ces yog wb txheeb 1960 thaum na, 60 lub 11 hlis lub. Peb lug nyob hov ces peb lug nyob ntawm lub zog Phu Vias hov. Lub hov ces yeej muaj ib co tuab neeg tsiv ub tsiv no lug nyob tshab tshab hab. Ces mas no thaum ces lub Phu Vias hov lub tshav nyoob hoom tsis tau ua tau ces kom Suav dlawg moog ncaws av hab moog luaj hab moog tu lub tshav nyoob hoom hov ces thaum ntawd mas peb tseem yau tab sis kuv txiv puab cov hov ces tau moog luaj lub tshav nyoob hoom Phu Vias hov. Ces moog ncaws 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 ncaws, xuas hlau ncaws xwb. Ces ncaws tau ces has tas nyaj yuav txaus lub nyoob hoom tsawv lawm no ces thaum mas puab tuaj saib peb mas puab caij cov nyoob hoom helicopter xwb ne, nyoob hoom nplog ntawd. Ces mas no ces puab coj txhuv tuaj faib faib rau peb pov saum ntuj lug xwb. Peb tsiv lug txug hov ces Suav dlawg coob coob ces npaj no thaum ntawd mas Naj Phub Vaj Pov tsis tau muaj npe dab tsi li, tsis tau muaj koob muaj npe dab tsi li, tsuas has tas xav xim xav xoom xav xam no, xav xam no xwb, puab hu xav xam Vaj Pov. Ces captain no has, tab sis nim no puab has huv history no ces thaum hov nws twb yog koom das lawm no, tab sis mas Hmoob tseem hu lub npe xav xam. Ces peb nyob ntawd ces yog nyoob hoom tuaj pov khoom rau peb ces lug tug yog tas tug chawj lauj nyob ntawm no no xwb. Lub tshav nyoob hoom nyob nrag tag ces lub roob hov ntawd rau pem qhov pem dlav ces hav zoov hav ntoo hav txiv hav ntoo hav zoov ces peb tas lug tug lauj ces nyob ntawm no ces seb koj xav tu nra ces koj tu xwb, koj xav nrhav koj tsev qhov twg koj nrhav xwb ces kuv txiv lug txug kuv txiv tha lug nrhav koj tsev hov ces tha lug ua tau ib lub chaw rau peb nyob hov ua lub nyuam tsev pheeb suab nyob thaum mab nram xwb ces tom qab no ces tau muaj ib as thiv ob as thiv ces cov ua tshav nyoob hoom mas ua tag zug li os ces puab txhaj tuaj pov ib co kaus, cov parachute kaus tuaj pov rau, cov nyoob hoom tuaj pov rau peb ces has tas cov tuab neeg tawg rog coob heev ces mej ua tsis yeej tsev ces mej muab cov kaus no rub ua tsev nyob no ces lawv tias mus txav ntoo lug ces ib tug ntoo sab sab ces muab khuam tsa saum ub ces muab cov kaus no nthuav no ces ua tsev kaus nyob no na. Ces peb nyob ntawd ces nyob hoom thaum mas puab Phas Nyas Tub Npis Lis Foom mas nws yog tus nyob rau huv, nyob huv government na, nws yog ib tug advisor paab rau huab tais na, huab tais Cau Txiv Xav Voom Vas Xas Nas. Ces nws yog tus kws paab rau cov tuab neeg txom nyem thov nam tawg rog li ub no hab ces nws txhad coj cov lauj kaub thaij dlav, xyov puab ua puab li cas. Cov lauj kaub thaum peb tsis tas, peb tsis lug, peb tsis muaj lauj kaub thaij dlav ua noj ne, koj ev tau lub tsawg lub koj noj. Ua taug kev lug ces li ntawd xwb ho. Raj txuas ces koj ev tau rab twg ua koj khub ua koj luag ces koj tsuas muaj rab hov xwb ne. Ces lug tuaj ces teb chaws hav zoov nuj txwv koj yeej tsis paub tas yuav mus ua laj ua teb ua dab tsi yuav xuas dab tsi ua li. Ces puab thaij tuaj, ces puab tuaj pov lauj kaub thaij dlav ntau ntau lug ces tso kaus poob saud lug ces thiab cov thawv lug no ces mus saib ces lauj kaub thaij dlav ntau li ntau li xwb. Ces puab mam coj lug ua kom suav dlawg ua npas txis ces ua tau dlaim npas txis ces mam li muab rau suav dlawg muab coj lug hu npe ib yim ib yim zuj zus ces faib lauj kaub faib thaij dlav rau, ces faib tej yam kws yog zaub mov dab tsi dab tsi faib rau hab no ces qhov ces peb nyob ntawd tau ntev kawg hab os. Peb lug txug ntawd yog lub 10 hli los ntawd tej ntawd lawm. Ces peb nyob txug ncua lub, yuav luag txug lub 12 hlis os, peb nyob muaj ib hlis ntau los ob hlis ntawd xwb os. Ces ua tau tshav nyob hoom ces lub nyob hoom tuaj tsaws ces tawm huv lug ces yog Phas Nyas Tub Npis no na, Phas Nyas Tub Npis Lis Foom no ces peb mas peb me nyuam yaus ces peb dlha mus ti nkaus ntawm nyob hoom li ne. Rau qhov tsis tau pum nyob hoom ne yog pum thawj thawj zag ces koj yeej xav xav pum cas yog ya saum ntuj xwb. Ces mus saib pum cas tawm huv lug na yog Phas Nyas Tub Npis Lis Foom. Ces Phas Nyas Tub Npis hab ib cov nom tswv ces tawm huv lug ces kuv lawv pheej lawv Phas Nyas Tub Npis Lis Foom. Thaum ub nyob pem xeev mas peb nrug Phas Nyas Tub Liaj nyob os. Thaum ntawd kuv tsuas muaj 10 tawm xyoo xwb as sob. 10 xyoo, 11 xyoo, 11 12 xyoo tej ntawd. Tab sis Hmoob npab no mas tsis zoo, mej cov me nyuam teb chaws no 11 12 xyoo os. Mej cov me nyuam 11 12 xyoo mas cuag li tseem yog mos ab noj mis xwb. Ho peb yog 11 12 xyoo ces peb kwv mus txav tawg kwv tawg lug rauv tau os. Hab nqa hneev mus tua nas tua noog na. Ces kuv pheej lawv ti ti rau yawm Phas Nyas rau qhov thaum ub peb nyob pem xeev ua ntej tsis tau ua rog ntawd. Ces thaum peb lug nyob ntawm Phu Vias ntawd ces twb yog 60 tag kag ces pib kag 62, 60, thaum ntawd yog lub 11 hli, lub 10 hli, rau 11 hli lub 1960 na. Ces peb tsiv nkaum hav zoov ntawd tau lub 8 hli, ho ntawd peb nkaum hav zoov mus txug ncua lub 11, 12 hli ces peb nyob hav zoov nyob tsis taug lawm, txom nyem dlhau lawm. Ces teb chaws tsiv tag ces peb txhad tas tau loo tsiv na, peb txhad tsiv pem xeev ne, peb txhad tsiv pem xeev ntawm sab Khaj Hoos sab ntawd na, Mees Phas, Xam Cob zaj ntawd na, ces peb txhad tsiv ntawm peb lub zog ntawm Hav Txaj Nyeeg ntawd lug mus ces txhad lug nyob tid nyob tau, li kuv has nyob tau txug ncua lub 12 hli, lub 10 hli lug nyob txug lub 12 hli, lub 12 hli ces puab coj cov lauj kaub thaij dlav tuaj faib rau peb hab cov pov ib co mov rau peb noj ces Phas Nyas Tub Npis tuaj saib caij nyob hoom tuaj nqeg ho saib peb ces peb caum, puab cov mus ces muaj ib tug yawm puab thaub Hmoob laug laug na, yawm thaub Hmoob laug laug, sab tsawv ho laug, ntshe yuav yog 87, 80 xyoo lawm, tab sis khov khov, nws khov khov lawm, nws mas yeej mus kev nrawm nroog xwb ces nws pheej, nws quaj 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 tuav nkaus Phas Nyas Tub Npis txhais teg na, tuav nkaus dlai lag Phas Nyas Tub Npis txhais teg ces quaj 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 tas, yawg hlob, koj teb chaws ua tsov ua rog peb ncaim kiag ces tsis pom koj los txog niaj hnub nim no li. Xav tias xyov koj dua koj phab ntub thab teb twg peb los cas hnub no tseem pom koj ua yawg hlob es koj tseem rov tuaj saib peb qhov no thiab zoo siab. Rau qhov Phas Nyas tias txhob quaj mas, koj mej quaj tsis ua luaj li, nco nco koj es quaj. Peb Hmoob hlub hlub nom, ntshaw ntshaw nom, nco nco koj peb Hmoob tus nom es quaj no ces txhob quaj mas. Mas rau qhov thaum peb nyob es peb nyob ua ke peb sib paub sib pom, niaj hnub no tsis pom koj, peb tawg rog txom nyem ntsuav los tau npaum no ces tsis pom koj, rov qab pom koj zoo siab quaj no ces pheej quaj ces nws tias koj txhob quaj na, koj pom cov kaus poob saum ntuj los ces twb yog pom kuv lawm na. Koj pom cov zaub mov cov lauj kaub tais diav faib rau nej no ces yog koj pom kuv lawm os. Txhob quaj na. Thaum twg tsis muaj lauj kaub tais diav zaub mov poob saum ntuj ris tsho tej no poob los rau nej no ces thaum ntawd thiaj mam quaj tsis muaj kuv lawm na mog. Hais hais ces yawm Hmoob Txhais zoo sab no. Pheej yog tub npig puab mas txawm nej puab pov puab thousand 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 time li na. Ces kuv xav tas tus hov ntshe peb ib tug kwv tij neej tsa Hmoob xeev na, nyob huv xeev na, rau qhov Phas Nyas Tub Npis peb nyob huv xeev Khuam kag ne. Ces kuv nam peb nyob nrug Phas Nyas Tub Liab no, Phas Nyas Tub Npis puab yog ua hauj lwm ces nyob ua ke ntawd no thiab yog dab tsi yog Nyiaj Hawj Lis na, ces peb nyob ntawd ne ces kuv nam mas yog puab tus ntxhais los yog puab tus muam tus ntxhais no lauj, rau qhov kuv nam hu puab txiv Tub Liab no ne, txiv Tub Liab thiab txiv Tub Npis no ne. Ho yawg Nyiaj Hawj mas tej zaum yawg Nyiaj Hawj yog phaj txiv pob, rau qhov nws hu ua yawg Nyiaj Hawj lawm no na. Ces kuv nam hu yawg Nyiaj Hawj ua yawg Nyiaj Hawj lawm ne. Ces hu cov ho ces hu tsis tau yog kuv pav no mas lus txuas ko los, rau qhov yog pav zaj story ho mas ib tug lus dleb dleb lus tag tag taub ne. Ces yawm Hmoob quaj quaj li hov ntawd rau Phas Nyas ces Phas Nyas txhaj li tas, kuv tej zaub mov thiab lauj kaub tais diav no twb yog kuv hlub hlub nej kuv thiaj mus nrhiav kom tau xa tuaj rau nej ne, ces twb yog kuv twb nrog nej nyob mas, ces kuv nyob qhov nej nyob qhov twg los kuv nyob qhov ntawd tsis tso nej tseg li os mog no ces nws hais rau qhov mas thaum no mas yawg Phas Nyas Tub Npis mus ncig peb cov tent peb cov tsev pheeb suab lawm. Ces tag laj mej pej xeem ces mus qas pua pua qas phav leej caum xwb. Ces puab cov ces puab yog nom tswv cov txawj laug puab paub cai ho peb yog me nyuam yaus peb tsis paub cai ces peb caum kom cuag li no xwb ces peb caum cuag ces peb txhaj hnov kuv txhaj hnov cov lus no ne. Kuv twb nyob ntawm yawm Hmoob laug ntawm qab ne, kuv twb tseem yug ces ntsej muag tsis tsawv tsis tsawv nab hnub no na. Ces peb nyob ntawd ces tom qab no ces nyob hoom ib sij tuaj, nyob hoom cov nyob hoom dlawb na, ib sij tuaj peb Hmoob xab maim hov mas tsis paub yog lus Fab Kis los lus Hmoob lus dab tsi tsis paub na, lub nyob hoom hov puab hu ua nyob hoom Beaver no. Beaver no ces hnub no yus tuaj saib no ces yog cov Cessna na, cov nyob hoom Cessna kws peb xwm wb pais kawm kawm ya na. Yog cov nyob hoom Cessna ntawd tab sis mas cov Cessna xab maim no mas yeej zoo nkauj dlua cov thaud lawm. Cov thaud mas zoo li yav ntoo muaj ob daim tis thiab ne yog. Lub cev yog yag li yav ntoo muaj ob daim tis, tom qab ces muaj tis ya taug no xwb ces peb nyob ces muaj ib hnub ces peb niam dab laug Tsu yawg Lwb tus tub na, peb niam niam tij Txiaj Fuas Koo ntawd nws tus quas puj tus nus, Lwb tus, yawg Lwb, dab laug Lwb tus kws kuv hais mej tas muaj muaj dlaab xwb mas, muaj dlaab puj ntxaug lwm hnub mam pav nws zaj os. Peb dlai ob lub kaus ua ke ne, thaum nyob Phu Vias ntawd ces peb lub nyob no ces nws lub hab peb lub sib txuas kas no ne. Ces dab laug Tsu pw sab tod ces dab laug Tsu thiaj tham tham kuv thiaj tuaj huv puab lub tsev kaus hov no tias dab laug Tsu, nim no qhov uas wb nyob pem xeev koj pheej khiav khiav mus pw hauv qab lawj nim no niag ntawd tsis caum koj lawm pob? Ces nws tias ub tub txhob tham txog kiag na, yus mus mas luag tsis paub mas txhob hais txhob neeg txog luag lub npe kiag li mas seb puas dim os. Yog mas puj ntxoog rau nws tas ib sim neej li os. Ces tus thaum kawg ces tuab neeg pheej mus saib nyob hoom ces luag qw mus cas los nyob hoom tsawv ces twb tsis tau ntseg tug los tuab neeg twb mus txug lub nyob hoom tag lawm, twb dlha mus ti ntawm lub nyob hoom lawm. Ces peb tseem nyob ntawm lub nyob hoom, kuv hu li has li thaum lub caij peb cov lus txog lub nyob hoom Beaver tsawv kag rau pem hauv ntej ces nws lem kag nws rov qab xwb ces nws dab laug Tsu ntawd txawm dlha ua peb ntej na. Ces nws dlha ua ntej ces mus ces tsis mus tom qab mus, mus pem taub hau mus ne. Ces mus txug ncua tod ces kev kwv leej no xwb os, hnov li hlau nrov kev kwv leej no xwb ces dab laug Tsu pawv hlo, lub propeller nplawm na. Teb ces pawv hlo tsuas tshuav lub body plab rau nrad xwb, lub taub hau lub hauv sab muab ntsawj, lub kiv cua kiv mas koj tsis pum li na, ceev dhau koj tsis pum li. Ces dab laug Tsu yog kuv tau nrug tham ces tham thaum tej hmo peb pw es wb tuaj tod nws tuaj tod kuv tuaj tod wb pheej sib tham tas zoo huv lub tsev kos xwb. Thaum ntawd ces suav dlawg thiaj li muab nws lub cev coj pais faus, muab faus tag ces dhau ntawd ces puab txawm has tas kom peb yog tuab neeg kws tawg rog coob coob hov npaj yuav xa peb mus rau tim teb chaws Phu Khoob no, Phu Khoob no, tod mas tsis hu ua Phu Khoob, lus Nplog hu ua Phu Khoob no na. Tab sis Hmoob cov Hmoob pab noj ruam lawv hu Phu Khoob no xwb. Cov npe teb chaws Nplog mas Hmoob muab tis npe yuam kev tag, raws Hmoob cov hlwb ruam na. Phu Yees ntawd li hu ua Phwv Vees, Phwv Vees, Phwv Vees. Phwv Vees no puab hu lus Hmoob ne. Nim no kuv tsim cov ntawv Hmoob no mas yog kuv zoo rau qhov tas kuv paub tej hov hauj. Ces peb xa le hla, peb sab sim, puab kom sab sim ces sab sim tau khoom ces peb xa hla ntawd mus rau puab tim lub roob Phu Khoob hov. Tej hib txwv mas pav dig thiab mas ntau dhau, ces hab tsis taag li qhov ntawd xwb ho muaj tug puag tim qhov yuav nplig tuag ntawm peb rau ntawm tus dlej hab tus dlej rau tim roob Phu Khoob yog nruab nrab. Ces muaj tus dlej lub, tus dlej ho dlej Nab Qhaus, Nab Qhas, Nab Qhaus. Cov mus hla tus hov, tus hov mas tus cev nkauj lawm xwb os, thab hla tau. Ces tus dlej hov mas nws nplig lug pem Npua Mloom na, Npua Mloom hab Nas Khas na, Nas Khas hab Npua Mloom ob tug dlej no lug sib tshuam, ib tug Nab Khas ib tug Nab Qhaus. Ces lug tshuam ntawd Hmoob hu Naj Khab, Naj Khab Naj Qhaus. Peb mus hla kag ntawm qhov sib tshuam hov. Ces yog ob tug dlej no lug ces yog koj hla ib tug pem toj zog no ces tseem tshuav ib tug yuav hla hab. Ho yog koj hla nram qab qhov kws ob tug twb sib tshuam le npaum le, ntshe yog one quarter mile, one quarter mile pem toj os. Ces lug hla nram qab nuav ces ob tug sib tshuam ces qhov nrag nws ho tag tag lawm ces tej tug tug los tab sis koj saib tuaj ntua saib tus tub neeg nyob sab ntug dlej tim ub saib luaj ib tug qaib xwb os. Dleb npaum ntawd lawm. Tuaj sab ntug dlej pum tus tid luaj ib tug chicken xwb. Ces Nplog muab nkoj xa peb hov mus tag ces peb nce toj hov nce roob uas mus kawm ib nyuag pab mas li 2 mais los li 1 mais tawm ces ca le pib nce roob rau saum roob Phu Khoob lawm xwb os. Nce mas cov roob ho mas zoo tsis zoo li tag. Ib lub roob mas nws ua, lub roob mas nws ua ib leej ib leej ib leej ib leej roob os. Lub roob sab sab li no tab sis ib leej roob rau tom no, ib leej roob tom no ib yam lub hauv paus ntoo, muaj cov nreeg ntoo na. Tab sis ib lub nreeg ntoo ho mas koj nce li tsib rau theem mas tag, tsib rau theem mas tag no. Ho ntawd rau saum ub mas mus zoo li tsib theem los yog rau theem los xyaa theem li os, kuv tsis nco qab lawm tab sis npaum ntawd na. Koj nce raws lub laj roob me me aiv zog zog li no tso, ob sab dlav lug ces, ces koj nce raws no nce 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 mus nto plawg ces lub roob tab tab no ces koj tab tab no ces mus npaum lub tshav nyoog li xwb mas, tab npaum lub tshav nyoog xwb mas mus kawg pem ces mam rov qab pib nce. Nce nce mus nto plawg rov qab tab tab li lub tshav nyoog, mus li ho tsib zag los li cas, ces mam txug ncua puag pem lub roob luj lawm. Ces txug pem ces lub roob ntawd zoo li tus camel lub nraub qaum na. Lub roob ho mas zoo nkaus tus camel lub nraub qaum os. Sab ntxhi muaj ib lub roob ib lub ncov, ib lub roob sab laug muaj ib lub ncov no, ho hu nruab nrab hu mas zoo li lub laj roob, li lub tus camel lub laj roob hab no. Ces ob lub roob ho ces puab hu ua Phu Kooj no. Nram no mas hav zoov nuj txeeg na, ib txhab ib txhis tsis muaj tuab neeg nyob li os. Ces saum no ces muaj muaj nqeeb nyob puag saum ncov. Ces peb mus txug ntawd ces puab tas kom mus nyob lub Phu Kooj me aiv zog tom sab tom no, lub tod mas tsis tshua sab. Ob lub yeej ua li no tab sis lub tod ib nyuag qe zog me aiv no xwb mas. Ces peb txhad li mus rau lub tod ces mus txug lub tod ces tog lub laj roob ho mus txug tom ub ces nqe zog rov rau nrad ces rov qab mus txug hav zoov lawm. Saum ncov mas yog nqeeb xwb. Ces nqe zog rau nrad ces yog hav zoov lawm ces mus nyob nram cov hav zoov nrad ces muaj ib lub zeeg tag, ces yog sab xis os. sab xis hauv nyob rau north east lawm. Ces peb nqes mus txog nrad ces txhais mus nyob lub taj lub dlav dlav nrad ces peb mus txog ces xyov luag twb lug luag tav twg ces ib txha puab twb ua tau tsev lawm. Ib txha ces twb tsis tau lug tsev ces nyob dlawb quas vog puag tim tej ub hav zoov xwb os, nyob huv tej qab ntoo xwb. Ces nyag mam txav nyag ntoo, txav nyag xyoob ces ua vaj ua tsev nyob. Ces peb txhaj ua tau lub tsev hov, ua tau lub nroog Pub Koob hov ces tuab neeg coob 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 ces peb nyob hov ces thaum ho txug kag lub 12 hlis lauj, lub 12 hlis kag, es taag yuav lug taag tuaj taag na, lub 12 koj saib peb lug ntxiv lub 10 hlis peb lug txug na, es peb nyob txug ncuav lub 12 hlis peb mam lug ntawd. Peb lug ntawd peb lug ua kag tau lub zog hov ces suav dlawg mus luaj tau lub taj hov tab tab dlog dlog ces muab suav tawg hlawv tej nroj tsuag txhua yam ces nws dlog dlog rov qab zoo li lub zog Hmoob npab noj lawm os. Ces thaum ces peb txhad tus caij pov pob ne, peb txhad li mam pov pob ntawd ne. Peb mam pov pob ntawm lub taj ntawd. First time kuv txawj pov pob yog pov pob ntawm lub nroog hov na. Me nyuam yog 12 xyoo 13 xyoo ces nws txawj pov pob os. Ces thaum ntawd kuv pov pob thawj zag pov ntawd. Tab sis kuv tsis paub tas peb tsis raug li ho xyov caag, ab yawm puab ho nrhav tau cov ris tsho tshab tshab rau peb hnav hab na. Xyov yog puab ua li cas na. Ces peb hnav ris tsho tshab tshab pov pob nrug hluas nkauj, pov pob hab ib ke pov pob los ib ke muaj khub yaum es mus ntaus tuj lub hab no na. Ces mus ntaus tuj lub hab, thaum ces muaj hluas nkauj lug thab kom pov pob es yus pov pob hab no na. Peb ua li hov ces peb nyuam qhuav pov pob tag nrho ces thaum ntawd yus tseem me aiv tsis tau paub qab hau pes tsawg hab tab sis mas hluas nkauj nyab nyab yus ces yus tsis tau zoo ntaus tuj lub li. Puab pheej lug thab pov pob ces tau mus pov pob li. Ces muaj xya yim tug hluas nkauj pov pob rau yus ib leeg kuv ib leeg xwb ces kuv ib ke pov los yus ib ke mas tshee quas nas li, xav tsiv xwb tab sis cov laug yuam tas yuav tsum pov mas hluas nkauj luag twb nyam yus lug pov cas tseem tsis pov tseem yuav ua plhu tuag tag li koj lawm. Rau qhov ua cas muaj tus qab hau dab tsi yuav muab yus pov ua ke hu es muab lub pob pov rau yus, xyov yog yuav ua li cas next lawm, yus xav li ntawd. Ces pheej pov pob es pov sib thab sib has lug lom zem kom has lug txaj li ub li no ces thaum ntawd ces kuv mas kuv me nyuam kawm ntawv xwb ne yus tsis paub txug tej qhov li ne. Ces hnub no cas tuaj raug qhov no nyuaj sab lug no ces ua ces kuv nam tij laug a cas Suav Nchai na, Suav Nchai laug Xaiv Phaj tus kwv, kwv yau tus kwv ntxawg, a cas Suav Nchai ntawd na, nws txhaj li lug tas kwv Pas, kuv hu Pas xwb thov na, kuv hu Pas no xwb, yeej tsis muaj tus paub tas kuv hu Vas no na. Ces nws txhaj lug has rau kuv tas kwv Pas, kuv ua koj khub hab es pov koj txhob ntshai na, kuv nrug koj ua ke nraim no. Ces thov ces nws lug tuaj kuv tib sab ces puab pov nrug cov hluas nkauj hov ne. Thov ces yog pov rau nam tij Suav Nchai ntag mas, nam tij Suav Nchai hov hab cov hluas nkauj coob hov. Ces kuv nam tij laug Suav Nchai hov mas thaum ub mas yeej hom has tas yuav tuaj yuav nam tij Suav Nchai hov no, tab sis teb chaws ua rog ces tsis tau tuaj no na ces somehow cov nam teb chaws dleb dleb kws peb nyob hov ca li suav dlawg ya tsiv lug nyob ua ke hov ces ca li coj laug Suav Nchai tus hluas nkauj hov puab lug nyob hov hab ces tab tom sib nrhav tau na. Ces nws txawm tas mej txhob ntshai os, kuv tus kwv no nws nyuam qhuav pov pob thawj thawj zag xwb na, mej txhob ntshai kuv nyob nuav pab nws hab no ces puab mas puab pov rau cov hluas nkauj luj tab sis cov hluas nkauj me aiv yog yus qeb ces pov rau yus no na. Cov me nyuam ntxhais 13, 12, 13, 14 xyoo ces puab heev os. Puab heev na, yus cov me nyuam tub kws 11, 12 xyoo mas yus tsis tawv npaum li, puab li puab ua tau nam kawg li os. Tso dlaj tso luag los npaum ho puab qw puab nthe puab has lus txaj tuaj mas yus ceeb tag li. Ces pov pob ces thaum yus ntshai mas yus xav tas lub pob tuaj ces yuav tau nres kom khov khov ib yam npas ntos npas ua ruj zoo no tuaj yus txais tau no. Ces puab pov tuaj kuv pheej nres thaj kws yuav txais ua li cas txhaj txais tau no xwb ces rau qhov yus mas yus khaj uas tas nuav yog ib qho sport no ib qho game no na. Ces ua zoo txais kom txhob tau txhob poob no xwb os. Tab sis mas tag tag mas ho puab qhov ua si play xwb lom zem xwb os. Kom nyob tau xwb tab sis yus mas xav tas yog kis las tau xwb ces ua tau ua zoo txais kom tau hab pov kom ceev tsawv txhaj yeej los xwb. Ces tas yog sib xub xwb no na. Ces tuab plag xwb ces puab lug tas txhob nrhav ces dlav dlav mas txhob nrhav ces dlav dlav. Txhob nrhav ces dlav dlav li ko mas nres zoo zoo xwb ho no ces pov ob peb teg yus rov qab nrhav ces zoo zoo khov ua npaj tau li lawm. Ces ua tej thaum ces puab tsis tau pov pob puab tseem lug qha kuv tas qha koj nres os nres li no nres no no. Muab saib lug mas yus ruam kawg lub caij no. Rau qhov yus nam yus txiv, yus lub environment, yus lub hlub yus tsis keej rau dab ntawd. Yus kawm ntawv xwb ne, kuv nyob nroog Nplog xwb ne, twb tsis tau nroog Hmoob noj peb caug ib zag ne. Ces nyob nroog Nplog, las Nplog, loob pheej Nplog, cov pheej puag thaum kuv me nyuam yaus ho nim no kuv tseem ntsuas tau ob peb zaj os. Ces nyob nroog Nplog ua li Nplog noj li Nplog coj li Nplog xwb ne. Ces nim no ib txhia tuaj ne puab tseem has kuv tas mas ua cas koj twb tus peb Hmoob nyob es koj twb lub hlub peb twb kawm ntawv ua ke cas koj has lus Nplog zoo dlua peb hab koj ho paub kev cai Nplog dlua peb yog li cas ne? Es twb tsis muaj dab tsi txawv los sav, yog thaum kawm ntawv yog thaum has lus Nplog ua ub no mas tsis muaj leej twg paub tas koj yog Nplog koj haib npaum ntawd no na. Tab sis mas tas kuv nyob nroog Nplog es kuv coj tus niv txais li Nplog coj no ces nws zoo ntawd ces lug txug hov ces txhad li tsis paub, qhov kuv paub me ntsis ces yog txawj ntaus tuab lub, puab cob cob es yus txawj ntaus tuab lub no xwb. Li ntawd ces peb noj peb caug, thaum peb noj peb caug peb pov pob ho mas yus tsis tau paub li na ces tuab neeg pheej tham cov laug zaum tej pawg tej pawg. Thaum mas peb cov laug yawm laj puab txiv puab cov tseem nyob tag nrho txheej laug thaum ub na. Yawm Xauv Yag Kos Nev Ham Choj txiv os, puab cov ho mas thaum ub peb mas puav leej nyob ua ke mas nyob ua zej ua zog, noj mov huv tsev nraum zoov lawm ces cov ho puav leej nyob tag nrho li os. Ces cov laug ces tuaj nyob tej pawg ces tham tas xyoo no no peb tsuas tau cov me nyuam noj peb caug pov pob txaus xwb ces peb yuav nyaib kawg no ces tsiv mus nyob tom puj koob, tom puj koob me tod lawm no. Ces peb nyuam qhuav noj peb caug tag pov pob tag ntawd ces peb lug, puab ca le lug, peb ca le tsiv tag nrho cov Hmoob kws peb tsiv lug nyob Phu Vias hab ces mus tag nrho rau puj koob ntawd. Phav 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 yim xwb. Ces thaum peb tsiv lug ces tag nrho lub zos ho tsiv ua ke lawm. Ces tag nrho cov hluas nkauj kws thaum ub pov pob rau kuv ces peb nyuam qhuav pov pob tag muaj a txiv tag lug lawm xwb. Ces peb tsiv ua ke lug lauj ces thaum mas peb tseem yuav li me nyuam yaus tag tag li, peb sib caum ua li me nyuam yaus sib caum sib ze. Ces cov ntawd yog Pus Laj muab na, Pus Laj, Yawm Laj, Ntxawm Laj puab yog nuav ntag mas. Puab yog nuav ces thaum puab yog hluas nkauj ne, Yawm Laj los Yawm Laj hab peb yog ib phaum tuab neeg xwb ne. Ib phaum tuab neeg tab tom nyob rau qeb kws yuav luag nto hluas tsis nto, ho yog me nyuam yaus ho tsis yog me nyuam yaus hab, ntu nruab nrab ntawd na. Ces cov hluas nkauj ntawd cub cub ces peb tsiv lug ces peb ris nra lug ces peb mus ob peb lwm os, mus tod mas mus ob peb lwm mas ris tag npib ob khoom os. Ces thaum mus ces sib caum ris nra ces sib caum taug kev sib tsiv nraim, ib tug nrhav ib tug, ib tug tsiv nraim tus nrhav ces tus ho dlha ces ob peb tug dlha ces ua ntej mus lawm ces cov lawv qab mam li lug, yog mam lug saib seb koj lug nrhav puas tau puab, yog tsis tau puab yog puab mam dlha pem qaum kev lug nthe koj lug mos koj na. Mas lom zem kawg li os, zoo li kws yus tseem kub kub sab los txawm siv tsaus ntuj tag tag mas, tag tag mas yuav tsum yog ua ib hnub tsaus ntuj kag, tab sis mas ho twb ua ib hnub tsaus ntuj kuas lom zem ces zoo li ib plag xwb na. Ces ib hnub no ces koj mus tau li ob lwm, ob lwm rov qab mus lug mus lug tau ob lwm. Peb txhob tsiv lug nyob Puj Koob ces Puj Koob tod, lug Puj Koob kws peb lug nyob ntawd mas hav zoov nuj txeeg xwb lauj, ntoo luj li luj xwb os na. Ces peb mam lug luaj cov nqeeb hab cov nyuag ntoo me hov ntawd ces ua zej ua zog ntawd ces cov pob zeb luj luj sib txawb tej thooj tej thooj sib txawb rau saum ub li os. Mas yus mus saib cov rooj pob zeb mas yus xav tsis thoob li tag. Thaum 62 ces peb txhaj ua tau lub tshav nyob hoom hab ua tau peb tej tsev kawm ntawv tuab si tas. Tam sim no ces kuv twb luj ne, ces kuv txiv txhaj li coj kuv pais yos hav zoov na. Tej thaum ces rau qhov teb chaws mas, teb chaws koj tsis tawv tag tag koj tsis kam mus yos hav zoov na. Rau qhov muaj tsuv, tsuv mas tsis yog tsuv ib tug ob tug xwb os, ib paab ib paab na, cov tsuv cov thaiv kawm na. Ib paab no mas plaub tug tsib tug li na, nws zoo ntawd. Ces koj mus yos ces tej tug mus yos nyuam qhuav mus yos tom tej ntug zoov xwb ces twb pum tsuv lawm, mus zog nram tej qaab roob dleb zog xwb ces twb hnov tsuv quaj lawm ces tsiv rov qaab lug xwb. Ho kuv txiv le ces kuv txiv ho tawv, kuv txiv mus yos tau dleb zog. Hab kuv txiv mas, kuv txiv ib txwm ua thab ham, ua thab ham Fab Kis. Tab sis tsis yog cov hom thab ham Fab Kis kws le kws puab tej ua, nais phoo Vaj Pov puab ua ho puab yog puab ib hom. Ho kuv txiv hom no ces yog hom puab ua commando los yog dab tsi na, rau qhov tag nrho cov thab ham mas ua normal xwb os. Tab sis muaj ib group kws muaj peb plaub caug leej ho mas yog kuv txiv puab pab na. Cov hov mas cov txiv neej hov mas puab muab, Fab Kis muab xav tshuaj kom muaj tsis taug me nyuam le, es kom nws yuav tsis taug quas puj, kom nws pheej muaj zug tas zug, es pheej mus ua service rau Fab Kis xwb no na. Npaj no kuv txiv mas nws ua thab ham li hov ces nws yeej nqa nws rab phom kws nws ua rog ho nrug nws os. Rau hov Nplog sib ntxham nyas xyoo 1957 no na. Nws ua thab ham ces tawv nws paub, ces nws tsis ntshai leej twg. Ces peb nyob lub zog Pub Koob ces hu ua tuab neeg tau zoo noj tau zoo hnav ces peb nkaus xwb mas, peb tsev neeg xwb mas. Rau qhov lwm cov neeg ces tsuas tog nyob hoom tuaj xwb lawm xwb. Tej dlais tej tsuv tej npua teb kauv sai muas lwj, txhua tsav txhua yam qab roob qab hav ces kuv txiv yog tus kws tua es hu zej, hu zej zog ib sij rau hu mus ris nqaij, ib sij rau hu mus ris nqaij lug noj le na. Ces 62 no ces peb mus yos yos no ces kuv txiv txhaj qha kuv txug qhov tas mus yos mas yus tsis txhob nqa rag miv aiv na tub na no na. Mas koj tsum nqa rab rag luj xwb os. Cov rag no mas koj muab hu huv ntev ntev mus mas nws me aiv zus me aiv zus na no na. Mas koj yuav rab kws zoo zoo ntse ntse mas koj tso sab tau koj rab rag hov tshab plaws mas koj tus twg los koj tsiv tus twg los koj ncu ntsoov fua koj rab rag kom tau li os mas koj txhaj caj na no na. Kuv txiv wb mus hav zoov ces kuv txiv qha kuv tau loj li hov ne. Thaum txav ntoo ua tsev os, txav ub txav no es kuv txiv qha tau loj li hov li ne. Mas koj saib kuv rab rag no rab rag luj luj tsis zoo li puab cov na. Puab cov mas nqa rab nyuag me aiv tsuav nyuag siv tau txav nyuag tog khaub tog tsuag xwb os. Kuv rab no ces ntuv ntoo los tau os. Txav ntoo luj ntoo me xyoob dab tsi los txav tau tag nrho na. Koj tas tsam no tsis muaj chaw lawm yuav nyob qhov no tiv thaiv tej kauv npua teb tsuv li ub li no ces koj ua lub tsev kom khov es koj thiaj nyob tau lawm. Muaj tsuv li teb chaws no ces nws nthos koj tav twg los nthos li os. Peb nyob pem mas yeej hnov Hmoob has txug tas mej lug nyob peb teb chaws tim no sis ceev faj tsuv tum mej na. Puab tej zej zog puab tej nyuj twm qab npua mas mag tsuv tum tau los tau los tau los. Txawm yog kuv pav no ces mus ntag ho. Ces npaj no ces peb, kuv txiv pheej yos tus nqaij los peb noj ces ua ces tom qab no ces kuv txiv txawm mus ces tas tub kuv xav mus yos tab sis mas hov no dleb zog lawm, es koj ua nrug kuv ua ke no ces wb sib tham sib tham ces wb tau luag no na. Ces kom moog no ces wb xav moog no na. Wb moog ces wb moog hov ntawd ces tawm ntawm peb lub zos hov moog lauj, ces moog rau nram ub ces tau zoj qab roob ntawd rau puag nrad ces moog rau puag nrad, ces moog rau tim cov hav zoov luj luj ces nqa rab phom xwb tag, nqa rab phom hab nws tsim lub nab backpack hab lub rab rag zoo zoo ntse ntse xwb. Ces moog ces wb moog txug tid ces wb moog pum qab qus, kuv txiv xuas phom tua mas zoo saib tshaj plaws os. Qab qus coob coob, teb chaws pem mas qab qus mas koj tsis ceev faj mas qab qus ya koj ceeb los tau tej los plhawv. Nyob ntawm tej ntug kev koj mus ces nws plub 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 no ces koj ceeb tag li. Ces mus ces pum qab kus nyob ntawm tej mas kom kuv txiv tua los kuv txiv tsis tua li. Ces mus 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 ces tus tom ub ces saib sab tim ib nyuag ntu sab tid na pum peb plaub tug lau qaib qus nyob tid, nyob saum cov cav qhuav. Ces kuv txiv txhais li tas, tua los tua, kuv tua koj saib na. Ces kuv txiv txhais muaj rab phom tsib teg, phom tsib teg fab kis na, tua qaib qus paub no ces pum plaub ya zuj zus xwb. Ces mus khaws ces qaib qus tag tej sab. Ces kuv txiv wb mus ces coj mus ua rau wb noj, wb ua tom hav zoov noj. Noj tag ces wb mus txug ces kuv txiv mas kuv txiv muab cov phom ntawd muab cov lub mus txwv rhu, ces huv ces nws ua suab ces nws tso nyuag qhov suab rau huv, tshuaj rau huv ces nws ua ib co shell no ntau tuaj saud, ces nws muab rag ntaus sab lub hov khwb rau, khwb rau ces nws li ntawd lawm no na. Ces koj mus tua nraj tua qaib tua yam ub yam no ces koj ntawd. Yog qhov twg muaj tsuv muaj npua teb no ces kuv txiv mam siv cov mus txwv ib, ho ces kuv txiv siv cov ntawd xwb. Ces mus zuv ces mus txug ces kuv txiv hais rau kuv tas koj nyob no hav zoov xwb, taug roob mus hav zoov xwb tsis tau luag li los tab sis mas wb mus txug ntawm lub laj roob ces ho ntawd xwb ces cas ua cas muaj ib lub kwj ha mus hov rau sab tid ces yog lub roob hauv huv lub hav ces cov ntoo cov xyoob, cov xyoob peb huab xyoob tso dlev no xyov mej puas paub. Ces tuab tuab nyob huv ces kuv txiv txawm, wb mus txug ntawd ces muaj ib yam cav muaj ib tug ntoo, muaj ib tug ntoo taug lub roob no muaj ib tug ntoo qaug li no rau puag nram ub tab taj, koj mus ces nce quas zus nce quas zus no sab sab muaj cov ceg ua no rau saud na ces koj taug ntoo ntawd mus nws tsis yog cav qhuav ntoo nyoos tab sis mas yog nws tus ntoo paub paub xwb na, paub paub rau nram lub kwj ha. Ces kuv txiv tas koj mus nyob nram na, koj mus nyob nram lub yav cav ntawd tog kuv, kuv mus sauj nraj, nraj twb quaj quaj ntawd ne, ces kuv mus sauj nraj ntawd. Ces ntsis ces kuv tua nraj tag kuv lug cog koj ces wb mam mus tsev no na. Ces kuv txiv mus rau pem, kuv txiv mus rau pem ces kuv nyob ntawd. Thaum ntawd mas yuav tsaus ntuj na ntshe yog thaum moog mas yog li kws 4 moos ntawd los. Tab sis mas wb mus txug ntawd ces thaum kuv txiv ncaim kuv mas kwv yees li 4 moos na, wb sib ncaim saum roob na. Ces kuv txiv moog li 4 moos tab sis mas kuv txiv moog li ib xuab moos ces 5 moos lauj yog. 5 moos ces thaum 5 moos yuav tsaus ntuj ces twb tsaus ntuj zuag lauj ces kuv txiv pheej tsis lug li no, chiv thawj mas xuav kauv hu no tab sis mus dleb ces tsis no li. Ces kuv txiv mus rau pem lub kwj ha ces tsis no kuv txiv tua phom li hab ces kuv nyob kuv twb ywm saum tus ceg ntoo, tus ntoo hov tuav tus ceg ntoo nyob ruaj ruaj nyob twb ywm tog. Ib chim kuv txiv yuav maub lug no ces nyob nyob ib chim ces ua nram qhov zoov tuaj lawm, ces ua tsaug lub suab mas yog txaus ntshai ua luaj li os. Koj saib mas zoo li cov av no ua zus tag ho tus ntoo tshee tag li na. Ces kuv txiv tsis lug li hab lauj, mas nws quaj ze, nws quaj rau tim kuv txiv ne, quaj rau tim tab sis mas kuv nyob tim no es xam maj ua rau kuv lub sab no ntsees tag li no xwb mas. Hav zoov se tsuv quaj ze tsis rau dlig os na. Cuag li nws pum koj es nws txhob txwm yuav ua yuav tum koj ntag no na. Ces chiv thawj ces kuv hu txiv, chiv thawj mas hu xuas kauv, xuas kauv tsis hnov ces txiv no xwb ntag, txiv no ces ntsis ces tsuv quaj luj tau luj ces kwj ha ces cuag yuav tawg li ces kuv quaj li xwb lauj, txiv, txiv no xwb. Quaj tag zus li tsuv tsis lug xwb, tsuv lug mas nrhav yooj yim xwb. Ces quaj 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 ces kuv quaj tsis taus ces nyob lauj, nyob twj ywm lauj, tsis muaj zug, tsuv hnov tsuv lug hab ces nyob twj ywm. Nyob twj ywm tab sis koj saib qhov twg los zoo li muaj tsuv tag tom tej li. Koj saib pem tej Qhov tsaus mas zoo li tsuas nyob pem sab nram tej kwj ha los zoo li tsuas yuav lug nrog lug saib pem yav caav los zoo li tsuas yuav taug yav caav pem tuaj li hab no ces ntshai tsis ntshai los me nyuam yaus. Ces ib chim tsuv quaj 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 ces tsuv sab tag ces tsuv ntsag ntsag hab no. Ces kuv tas, kuv ntshai tsam no mas tsis hnov quaj lawm, kuv ntshai tsam mus tum kuv txiv xwb lauj. Ces mus tum kuv txiv lawm no kuv yuav ua li cas paub rov mus tsev lauj no na. Ces kuv nyob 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 ntawd ces ib chim tsaus ntuj, twb tsaus ntuj ntawm qhov muag dlub ncaj tsis pum dab tsi li os. Ces kuv txiv mam li lug, ces taws lub teeb lab lub pliv maj mam maj mam maj mam lug, taws zaj ntav zog roob pob pem ub lug ces lug txug ntawd ces mam lug nres tom qab qhov pauj ntoo tas luag lub iab pas. Kuv txiv mam li lug coj kuv ib tsag moo lawm, rov qab lug lawm. Ntshai tsis ntshai. Mej paub cov teeb hov ntawd na, hnub no zoo li tseem muaj los xyov tsis muaj lawm. Yog cov teeb Suav kws puab xuas cov aluminium ua es lub dlawb dlawb no na, es ua lub nyuag npauj huv kheej kheej es koj ntswj tau ua lub nyuag yeem mi aiv los tau yeem luj los tau na. Ces rau ntawd na, thov mas siv yog teeb hov xwb os, txhob mam ntawd na. Ntsaws ces ntsaws lub teeb dlawb dlawb na. Ces ua li hov ntawd ces kuv txiv lug lauj, ces kuv txiv lug tua yij hab lug txug ces kuv txiv tsom teeb pum yij, kuv txiv tua yij ces mus khaws yij, tua tau kuv txiv mus khaws, tua rau kuv txiv mus khaws, tua tua ob tug peb tug mam mus khaws tau ib ob tug, tua tua tau ob tug peb tug mus khaws tau ib ob tug. Ces kuv tas es koj twb tua ob peb tug xyov ho tau npaum no xwb, muaj luas lug khaws lawm no na, hu ua luas no xwb na. Luas lug khaws lawm no xwb na, ces luas yog dab tsi ne? Tus me nyuam yaus tsis paub tas luas yog dab tsi na. Luas lug khaws na, yog yus tua kawg yus txawm moo no txoj tau, yog yus tog tua ob peb tug yog moo ces luas khaws tag lawm. Luas yog dab tsi ne no ces kuv txiv mus khaws tau ces ib ntsis kuv txiv tua tua ces kuv txiv, yus tsis paub mloog, tab sis tsuv twb nyob ze ntawd los yus rab paub lawm, ces kuv txiv paub tsuv na. Ces tua ces twb tua no pub nrag cas ho tsis mus khaws nrag ho tas kom wb moo no ne. Kuv txiv tas moo xwb, wb moo xwb. Tas txiv, koj twb tua cov yij pub nrag tsis tau mus khaws ne. Moo, tsis khaws, tsis khaws, moo. Tua ntawd kuv txiv twb hnov tsuv nyob ntawm tej hov, tsuv caum wb os. Tsuv caum wb ces kuv txiv wb lug ces wb lug ntawd rau puag tom phab toj mas lug dleb dleb os. Ntshe yuav luag ntshe ib mais ntau os. Ces tus tsuv caum wb ib mais tawm os, ib mais ntau mus txug ncua chaw li os. Ces mus ces ib plag nws lug, nws lug pem qaum kev, pem qaum toj, yeej tsis nyob nrag qab ke, hav zoov xwb, tab sis koj mus ces koj pum tas nws nrov nrag tuaj, nrov pem tuaj no na. Ces txhob paub, ces kuv txiv tas, koj heev tau, koj taub hau yuav tawm. Kuv hnov kuv txiv hais, koj yeej meem heev tau, ib ntsis koj taub hau yuav tawm, hais rau nws xwb no na. Koj heev kawg koj tawm tawm plaws lauj, peb hnov hais li ntawd xwb no. Tab sis kuv txiv tsom teeb tsis pum hab no na. Ces mus mus, koj sim nres ntawm koj saib koj saib. Kuv txiv pheej tham li no, kuv txiv pheej tham nrov nrov li no taug kev lug. Ces yus tas, kuv txiv pheej tham nrov, txiv pheej hais tsi. Ces lug txug tom no ces tus tsuv tsis tso wb tseg os. Wb lug txug ncua lub zeeg taj ces muaj tus dlej nyob hauv lub zeeg taj hov. Muaj tus dlej nyob lub zeeg taj hov ces lug txug ntawd ces wb taug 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 dlej lug ces muaj cov pob zeb lub kws li ob peb lub tsev, pob zeb luj li luj sib teeb no na. Ces muaj ib kem pob zeb hov ntawd rau ntawm ntug dlej, cov txhua zeb hov rau puag pem ub pem ces qhuav qhawv. Ces wb lug txug ces kuv txiv tas wb txhob moog lawm, wb nyob nuav no na. Wb nyob qhov nuav no ces kuv txiv txawm lug rauv tawg rau ntawm lub qhov tsua pob zeb hov. Ob lub pob zeb lub no ces ntev no rau puag tom ub ces saud pum ib kem nyuag pum kev rau saum ntuj xwb. Ces kuv txiv txawm lug rauv tawg ntawm lub qhov ntawd, kuv txiv tas koj nyob tim no na. Ces kuv txiv txawm mus hais ntoo na, mus txav yog ntoo qhuav, hais yog ntoo qhuav ces nce rau sab pob zeb puag saum ub ces coj lug pov rau saum qhov pum kev saud na. pov rau saum qhov ob lub cos pob zeb luj ntawd ces pov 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 ntoo puv saud ces tsis pum kev lauj. Ces kuv txiv mam coj lug pov rau ob sab nuav ces mam xov nram nuav ces kuv txiv mam rauv taws nyob hauv. Khov cov hauv. Saud pum kev tsam tsuv lug saud lug na. Tsuv lug saud lug na, yog nyob na. Rau qhov luj roob ne, luj roob no ces kwj dleg nyob no ces luj roob nyob ces kuv txiv moog hais rau saum roob lug ces tab tom lug ncaj lug zoo lug coj lug pov rau saum luj tag pob zeb saud ne, ces tab tom thaiv wb huv ne. Ces ob sab no ces nyob ntawm ntug dlej kag hov rau pem ub lawm ne ces kuv txiv coj ib co lug teeb rau ob sab no ces wb nyob huv. Ces kuv txiv tas tsis ntshai li, zaum no tso sab pluav lauj ces wb nyob ntawd. Ces kuv txiv pheej tseev cov nam ntsaj yij hov hab pheej ci rau wb noj hab ces muab kuv txiv txaiv cov nplooj coj lug pua, cov nam nplooj ntawd zoo li nplooj suab na, ces coj lug pua rau cov suab zeb qhuav qhuav li os, ces pua ces wb pw, kuv pw nkeeg qhov twg na, kuv nyob rauv taws, kuv txiv tsis pub lub rauv taws tuag li os, rau ib hmo tsoom kua kaj ntug li os. Ces kuv txiv tas kuv twb qha koj ne, kuv twb qha koj has tas yus ua neej mas yus mus qhov twg mas yog tau sawv kev lawm mas koj txhob rawm tej phom tej zaub mov noj yam ub yam no mas koj khaws tuaj tom qab os, thawj qhov koj xub khaws koj rab rag xwb na. Mas koj tsis muaj mov noj lawm los koj rab rag koj cas coj mus nrhav tau mov noj na. Ho koj mus tsis muaj chaw pw los koj rab rag txhaj mus nrhav tau chaw rau koj pw os. Ho koj tsis muaj tsev lug nag li ub li no los koj rab rag txhaj mus ua tau lub tsev rau koj nyob na. Ces kuv txiv txhaj qha koj, qhov no vim kuv rab rag luj xwb ho wb txhaj lug nyob tau nuav, txav tau tej yam cav no coj lug ua tsev rau wb pw xwb ho no. Ces kuv txiv qha kuv li hov, yog txij tod los yog kuv txawm nyam kuv txawm siv ntsoov ntsoov nqa rag luj lawm xwb. Nim no mej saib kuv muaj cov rag ntau ntau ces kuv cov rag yeej luj tshaj mej cov. Rau qhov tas kuv txiv hais li, nim no koj mus pem tej roob me, koj mus txug koj xav txav ib tug ntoo kwv nim no mus lwj no los koj cov nyuag rag kwv ib nyuag noo noo na, tsis tau lauj, rab luj luj ces koj tau tug nuav ntag los as, yuav txij nuav txav nuav txav tau txav tau ces rhu los rag pawg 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 tus nrho pawg pawg ces tau rab rag ces koj mam ntxig koj lub hnab ces pav ces kwv mus lwj mus no. Ces nim no kuv cov rag ntau ntau ces rag luj li rag luj xwb. Yog li ntawd ces kuv tso kuv txiv rab nyob tau los hab.